Gara-gara bacain berita si Julai, aku jadi inget deh, aku pernah nemu barang yang harganya nggak sesuai banget sama kualitasnya. Jadi ceritanya, aku tuh lagi nyari vacuum cleaner yang tanpa kabel dan ringan. Soalnya debu di rumahku tuh setebal harapan dan tiap hari tuh mesti dipel lagi dan lagi. Terus aku nemu vacuum cleaner ini, harganya di bawah 200 ribu. Awalnya sih nggak ekspektasi tinggi ya, soalnya murah banget kan. Tapi pas dicoba, loh kok gini? Daya hisapnya kuat banget ini mah. Bahkan bisa angkat keset handukku loh. Yang paling aku suka, vacuum ini tuh udah bisa sekali ngepel juga. Jadi buat aku yang rumahnya gampang banget debuan, ini tuh ngebantu banget. Kalau semua barang murah kualitasnya kayak gini, aku sih nggak bakal ngeluh lagi sih. Samaan yuk.